Rirhandzu lera hilo ra tsakisa ri kwatisa valalo. N'wana wa, n'wana wa, n'wana wa, n'wana wa. Mehe ni rhandza wena ntsena, n'wana wa, n'wana wa, n'wana wa. The winner is Papa Rhulani. And we are here to present my favorite category of the night, the best Xitsonga hit. And the nominees are Papa Rhulani. Hi vuya na yona leyiwani. We're expecting a voiceover to run that. Ya jama mchini ku lava ku teka tingwenya. You gotta launch, man. Best Xitsonga hit. King Mobali, Baula. Prince Rangani, Mfumaulo wa Limpopo. Simfree, Kukatekisiwa. Papa Rhulani, featuring Sabalo. Avuxeni Ashigazeni. Shongi, Vanhu va vanhu. And the winner is Papa Rhulani. the best Xitsonga hit Goes to King Mobali, Baula. Na problem because hi leswi ni faneleke ku fela swona. Twa ku vava. I can't even laugh. Sungule laniwa Papa Rhulani va posta leswi swi landzelaka tolo va ku Xikwembu katekisa no sungula ku ya masagwadini best song of the year hit single track hi leswo. Ivi loko se ku lava ku huma ti-results Philani manager a yi ri sure leswaku Papa Rhulani ya ku wineni na hina vanhu hinkwenu a hi ri sure leswaku obvious Papa Rhulani va ku tekeni ka best Xitsonga hit. Ya loko va ku best Xitsonga hit, so loko hi langusa hi ku ya hi ndlela yaleyo i nga ri vanhu valava va winisaka ti-awards leti vona vo jaja hi voxe ku a hi winiseni loyi a ku wini loyi, loko a swi nga ta endleka Papa Rhulani lose. Never a xi nga ta lose xi yisa ni vulini ku lexiwani xi ya ku wineni. Vanhu hinkwenu a hi langutele ku Papa Rhulani ta wina mara a nga winanga, ku ya ka wina xi yisa xin'wana va ri i King Mobani. No xi tiva xi yisa xexo a hi xi tivi, swa ha fana loko va ku ku wine Hosi yo Lunga and Xirhami Sisters. Ma swi vona sweswo swa ku vanhu lava a va tivi, a va kona ka ti-face ta hina lero Aris ivi le na sesi laha yi endle kahle yi nga huma la ka leswi swa ti-award leswiwa hikuva hayi yona ya ha welcome because a ya loser for the second time ka different awards hi ndlela yo fana na yaleyo ma yi vona. So yi endle kahle yi nga ti humesa mara a va yi susanga, yi tame ya ha huweleliwa eka ti-awards letiya, leswi vulaka leswaku va yisa laha a va endlangi swona hi ku ya hi ndlela yeleyo. So hey ti-awards letiwani hayi i ngcono va yisa laha va phuletela out hinkwako ku sala va lava vo ka va nga tiveki hikuva va nga ta sala va winetela ma-awards lama, hikuva Papa Rhulani a xi fanele xi winini xem hala na bini Papa Rhulani a ku ri number 1, a ri na ti-fans tin'wana to tala ngopfu Papa Rhulani. Mara hey no well mani no to tala no well sharp sharp. Aujourd'hui aussi c'est le monde part en couille. Aujourd'hui aussi c'est.